angizokwenza altar call. Bekumele banishumane eXhosa ngoku umoya wana wathi uThixo malizophula hleza abantu bona bazawuva bangazi banguye lo Thixo. Unento ebuhlungu babe nokuzazi ba yingobani. Inhliziyo kaThixo ngomuntu omnyama, njengoba elizweni kunje ayikho kuba uThixo uxakwe indlela angabhukuqa ngalo ilizwe. Akaxakwanga uThixo nayiphi na inhlobo ye-judgment angayenza alichumze elizwe lase-South Africa. Nawuqaphela kudala okokuba yintonela ebenza ngemicembe iminyaka emingaka. Makandenise enhliziyweni kaThixo kancinci, makandenise enhliziyweni kaThixo nje kancinci. Kudala ngishumayo le nto ibhalwe apha kade umthobela shumana ngayo kuzawudingeka nethandazo. Bazalwane le nto ibhalwe apha kuzawudingeka nethandazo. Ndilele emveni kwale convention uThixo uthethe into endoyikayo ukuyithetha kuni, kuba ukuyithetha kwam ingonyusela ukubethwa kwenu phezu koba senibethwa kakade. Kodwa ukungayithethi kwam still indenza ndibe kwinto ethi, what if ubezawuba khona noba umnye apha kuwe obeza kuva abone ngohlobo ndibona ngalo. Umthandazo wami kodwa awuzuvala. Bendirhalela kube khona umuntu ongenguye uGcobani Patrick Matikizi, kodwa angatshintshi negama elinye kula magama athethwe nguGcobani Patrick Matikizi. Hleze ukuba lo muntu ube nokuba khona yena nitsho nimve, kuba benizawuba ningamjonganga ngokumazi ngobuso, ngendlela aqondakala ngayo, ngendlela yengqondo. Uba ngabe uThixo ube nokuyenza loo nto, amiswa umuntu
ngendimanga kodwa lo muntu athethe ngale ndlela ndithethe ngayo kodwa kalindini angajiji negama elinye kumagama athethwe ndim angashile tshumayelo encinci kwitshumayelo ezishunyayelwe ndim kodwa ingabe ndim kuba ingathi ndim lo bangelo kokuba ningathi nifike kule ndawo Thixo ufuna kuyo. Ndiyamsola ngokuba athi xa efuna ukuhlangula ihlabathi akhakhele intuthukano kwabantu ababonanga abantu abaqophanga kodwa kwaphela ixesha. UnguThixo oyise, unguThixo unyana, unguThixo umoya oyingcwele, ungulizwi Thixo, ungulizwi Thixo, ukhona kwasekuqaleni wengcwele, ungu-Alpha, ungu-Omega, unguJehova igama lakho Thixo. Nangu Thixo osomandla, umthanjiswa wakho Thixo, ebeka namazwi Thixo esivihlunga ifiswa nguwe moya oyingcwele. Awungabulaleki yena, ungavumi Thixo, ngavumi Thixo, ngavumi Thixo, ngavumi, ngavumi Thixo, ngavumi, ngavumi, ngavumi. Sincede Thixo, sincede Thixo, nisela Thixo inhliziyo zonke konyana Thixo, uyisela Thixo inhliziyo zonyana, inhliziyo zonyana kuyise Thixo phambi kwemini enkulu yakho Thixo, empimo engcwele, empimo engcwele, ngoba uthezwini lakho Thixo, uthezwini lakho sendewuse Thixo, sendewuse ulichindakile hlabathi Thixo tholumleni Thixo namandla onke, sincede Nkosi, sincede Nkosi, simdose Thixo ngaleli mini wazana so Thixo sikolele lele Thixo ngomthanjiswa wakho ngomandla wami Thixo simjwayele inyama samfa Thixo ngendlela zenyama samfake zenyama Thixo kesenyama boyito yibukale Thixo inyama nakuthi uba wena Thixo wabonakho kuyibulala kuye Thixo somandla sekamsekweni kuye Thixo uyibulale nakuthi Thixo ingathifiki mina nkolwembi yakho sisenje Thixo singavumi ukuxoveka Thixo njengoba umoya engcwele ubesa Thixo somandla umzimba kaKristu, umzimba kaKristu. Sikelela Nkosi, sikelela umthanjiswa wakho Thixo wabyakala Thixo tholumleni nebandla lakho Thixo ulinise Thixo tholumleni ngoba siyathanda sithanda ngela Kristu igama Nkosi usukona Thixo ndibusela kuwe namandla wakho nomdlaza wakho
Ngo-2022 okanye ngo-2021 ndashumayela intshumayelo ndithi ubawo makandibulale. Boyikhumbula othanda ndathi lakuJeremiya chapter 20 kulo ntshumayelo sisesivukisento ndamcela uThixo okokuba mna Jobani Patrick Madikiza makandibulale. Into yenza ndicele uThixo andibulale zizinto ezinkulu andityhilele zona, wandibekela namaxesha eziza kwenzeka ngawo. Andakwazi okokuba ndingakwazi ukunyamezela ukuphila ngenxa yezityhilelo uThixo wandibonisa zona. Nento esenza uba ndibone uba makandibulale, ndandibona ukungaguquki kwabantu. Ndithethe izwi kaThixo ndathi kunoba kwenzeke le nto eza kwenzeka phambi kwamehlo wam. Mna Jobani Patrick Madikiza makandibulale uThixo, kuba ndandiqinisekile ngale nto ezokwenzeka ebusuku. Ndathi uThixo makandiphelise. Kwasa ekuseni ndifuna uthanda ndizoguqula intshumayelo, zange ndalala kuThixo ethi ngubani umntu amtyhilele imfihlelo ezingaka. Xa mna ndizoba ligwala ndoyike ukufisa le nto, ngubani kona ngamqalisa ngoku amenze ngale ndlela andenze ngayo yokwazi ukunyamezela izinto ezingenawunyamezelwa ngumntu wenyama negazi. Wandingxolisa uThixo. Kwasa nditshintsha intshumayelo, babekhona nabayazi. Ndiyacela uxolo kuThixo, kodwa namhlanje kuthi manditsho kuwe okokuthi into eyenza ndirhalele okokuba ngake ingabe nguye uJobani Patrick Madikiza lo othethiswe nguThixo ezi zinto, kuba ndibona uba ziyaye ethanjeni, kodwa abantu basabambe umntu ababona uThixo wenza ntoni kuxeshani kufikiwe kulaa ndawo. Uthi kum mandithe ebandleni lase-South Africa, njengoba wayitshilo kum ku-2015 nge-28 kaNovemba xa ndandidlulisa le baton eKapa, wandinika umyalelo wezintsuku ziseleyo ukusukela mini ndandinika ibaton kaCape to Cairo eKapa. Wathi mandithi abazalwane, Joshua chapter 3 verse 5, before i-31st kaDisemba uqala nge-28 kaNovemba abazalwane mabazingcwalise ukuze crossover ka-31st ifika abazalwane bezihlambulule bazingcwalisa. Wathi kum singaweli nemilonde ekhaya.
I don't get a platform to say what the Lord is saying unto me for the church. You are the only hope of God, whereby I am able okokuba ndithi xatya kuni okutsho kukaThixo. Kundilimaza wesi xa ndingasaviwanga libandla, xanani kungekho lula okokulezi zinto nizithathe serious njengokutsho kukaThixo, nimyeke umntu atsho ngaye. Mandiyithethe le nto endiyoyikayo. Uthi uThixo ku generations past, generations after generations after generations past, bezilinde eli ixesha. Ukuze athethe kum ngento athi ebiza yi-paradigm shift in the realm of the spirit. Wabesele sithi kum izawuthatha abantu abathandaza inyani ukuze bayive le nto, bayithathe serious. Izawuthatha abantu abathandaza nyani ehleli koluthando benoxolo nomntu wonke ukuyiva le nto paradigm shift in the realm of the spirit. Kodwa mandicacise ngolu hlobo, ehlabathini lonke, hayi eAfrika qha, le paradigm shift yenzeka ehlabathini lonke. Yintoni le paradigm shift? uThixo amaxesha ngawakhe, oDadubengu wayilazi ixesha labo. OMartin Luther wayilazi ixesha labo. Kodwa ngeli lilo awayelibekele this paradigm shift. Yona paradigm shift eyenziwa utshaba lufuna ukundiqumza uba belinako ngeselindiqumzile kuba le paradigm shift ityhiliwe kum. What is therefore this paradigm shift? For the past generations, ubekhona uThixo esebenza ngabantu bakhe. Kodwa eli ixesha bekungekho limbi ngaphandle kweli ixesha. For this paradigm shift, nansi ke le paradigm shift in the realm of the spirits.
Jesus came, ever since Jesus came, God knew this time. Ubefuna ukuba uchaba. Generations past. Lwenze konke. Aluqala lucinga uba ligqibile. Lonakalisile umhlaba. This paradigm shift happens. Nansi ke into ingqondo yomntu. Ingqondo yomntu akukho lula okokuba ingayibamba lento. Izawufuna kuphela abahlala kuThixo bayiqwele. Ndawunyenza lento encinci. uThixo akukho mnandi kuye xa kusekhona abantwana bakaThixo abazibiza bona ngokuba bangama-SDA, Seventh-day Adventist Church. Akukho mnandi kuThixo xa kusekhona abantwana bakaThixo abathi bona bangama-12 apostles. Akukho mnandi kuThixo xa kusekhona abantwana bakaThixo abazibiza bona ngoba bangamaqaba. Ibuhlungu inhliziyo kaThixo ngabantwana bakaThixo ekuthiwa ngama-Selams. Ibuhlungu inhliziyo kaThixo xa kusekhona abantu abathi singama-ZCC, singama-St. John's. Uyalila uThixo ngamabandla asindisiweyo asekwikhona zawo kuba i-paradigm shift phethe solution yayo yonke le difference eyezwa lutshaba through governance. Then yonke kungekho lula ukuba niqiqe sebendithetha lento. It's for the first time. Kume umuntu ongengomlungu, ongekho mhlophe ngekhala, futhi ongenamkhangeleko njengo-Eliyabi. Kodwa sukuThixo lento enkulu kangaka i-paradigm shift ayibeke kuye. Ndidlulisa umboko ndithi kuni kake niyothandaza nizibuze uba kanti lo Africa back to God in a Bible way yintoni? Wanethamsanqa lokuba abuye nempendulo azomapha avule iqondo zabaninzi abajonge umbhalo bengazazi uba sesikabani na esisandla. Lastly, you are not preaching.
Nokhumbula ndisithi kuni xa sekufike eli xesha nizawubona ngantoni. It was in 2020. Ndisithi kuni xa selifikile eli xesha intshumayelo izawubanye, imessage izawubanye, izawuthi the just shall live by faith. Akushumana sithi okoko kwathethwa ngomkhulu beningazi uba uthetha uthini. Okoko sabuyiselwa emkhulwini abantu bebecinga uba yintshumayelo nje. 2026 kwaseqaleni yonke into endiphethe kuni ndizoyibona ngose. Into yokuqala ndiyanixelela wonke umntu ongamanga ngelizwi akazuba nalo ukholo. Wonke umntu ongazuma ngeBhayibhile, ongazuma ngomkhulu uzawugajwa, ukholo luzombeka ecaleni. uThixo uzobonisa uba baninzi abantu emhlabeni abazibiza ngamakholwa bengaqalanga ukukholwa because abayazi iBhayibhile. The just shall live by faith. Uthini Mthobela? Uthini Mthobela? Uthando? Uthini Mthobela? Nziphe ngishiye. AmaHebheru azofunda chapter 11 verse 6. Akukho mntu onokumkholisa uThixo engenantoni. Okay, manje zabanela ngalahleka anshumayela kha prophetika akukho mntu. Kuqala the just shall live by faith. Umqulu kudlalwe ngawo wade wathathwa nguSathane wafundisa ngomqulu. Abantu bema kwipulpiti ngomqulu kodwa ongena moya oyingcwele. Kwalahlekiswa abantu abaninzi ngomqulu ongena kholo kuba umqulu ongena moya oyingcwele ukhona. Bazalwana, ukwazi iBhayibhile, uku-analyze iBhayibhile, ukugcwalisa amavesi enhloko akuyiyo le nto endithunywa yona ngomqulu. Into ethunywe mna ngomqulu kukufundwa, kukwaziwa kwesibhalo ngomoya oyingcwele, not ngesikolo. Ishumayela ndiniphamava ndiyaququtha ndizanike. Akukho mntu ongamkholisayo uba no one can satisfy God without faith. Nikhona?
utata umthobela eshumana ukuthi apha I'm mentioning of 1 John chapter 4 of verse 8 verse 16 athi uThixo uluthando andithi okay make senze ke isubstitution ngokwase esikolweni sizawuthandaza xa esithi no one can satisfy God without faith faka pha uGod uthando. No one can satisfy love without faith. A relationship ingekabikho phakathi kothando nokholo i-paradigm shift ngeke yenzeke. Amen. Yonke leminyaka ubengenaxhala uSathana ngokwaziwa ngokufundwa ngokufundiswa kweBhayibhile kuba bebeyifundisa beyazi kodwa bebethwa in the coordination of the two things, love and faith. Yintoni paradigm shift? Kukwenziwa kwabantu tata umthobela. uThixo abonyulela ukususa uSathana esihlalweni. Kuba since the birth, death, burial of Christ up to the early church, this time was no. Lifikile ke ngoku akukho lula kuba sale kuzi generations and generations kuqhelwe lendlela. Kwakuthethwa kungento entsha ndandingazi ubuThixo uthetha ntoni kodwa uthe uThixo akurivila kum lo Africa back to God in a Bible way. Wathi uThixo laa nto entsha ndandithe izawutshintsha ubukumkani yiyo ke le. Yinto baningabantu uba beseligqityiwe nifile, uba beseligqityiwe nifile ngeningoyiki noba nehlelwa yintoni kuba zehla kuba uSathana ubecinga akazubakho umntu ozothi ayithile le nto ekuthiwa yi-paradigm shift in the realm of the spirit. Yintoni ke loo nto? Lixakobana ayingobantu baninzi kodwa baza kuba ngumlumiso ihlabathi lonke. Okay. Obekade ephethe ihlabathi lonke governmental, religiously and economically libhemile kuye.
the death of Christ, the burial of Christ, the resurrection of Christ up to this point in time. Ubengazi ba kwi-last days the first sign angasoza melane nayo i-message ye-paradigm shift. Nobani zoyisetha nansi ke lento ngokundime kule ndawo ngeke nikholelwe nonke lento kuba idinga echile kuye. Thetha amapostolo, thetha abaprofethi behlangene, thetha abavangeli bedibene, ngeke bayikholelwe lento. Kodwa mandiyirelease yintoni lento intsha namhlanje. Yintoni lento intsha uThixo ayiqabelisa ngo-Africa back to God in a Bible yile kuyaqaleka kwela kwamoya for generations okokuba uSathana angakwazi ukumanipulate ihlabathi. Bazalwane njani ndidlala, bazalwane andidlali, bazalwane andidlali. Jonga le ndoda ithesele yoyisiwe ngalamini uYesu ephansi kwabafileyo on the third day. Wathatha isitshinxo wazoqutha kuyo ezokufa nelabafileyo. Kodwa le ndoda, because it is so cunning, uthesela uYesu ezoqutha isitshinxo ayavuma ukusebenza ingqondo zabantu, yazimisa sele ingenamandla, yawafake amandla kaThixo, yawafake amandla kwade kwafike lixesha le-paradigm shift. Uba ningabuza uba kutheni ubomi bam bunje, uba ningake niye bangabantu nike niphume kuloo physique ukungene uzule ubuze uba ubomi bale ndoda kwenzeke ntoni kubo. Isolution nathi uba ngabuThixo le nto ye-paradigm shift wayibekelwa before I was even born, okokuba uzoyiphila ngexesha lethu ngam. Akukho bani ongayiguqula loo nto. Isicelo sami kuni sithi le nto endiyithethayo musani ukuyoyithandazela. Andifuni imithandazo yenu, ndifuna namkele le nto njengephuma kumoya oyingcwele ethi sikwi-era ye-paradigm shift in the realm of the spirit affected the entire world as I'm preaching right now. Amen. Amen. Oh yes. Kule paradigm shift kwenzeke ntoni? Zonke indlela wonke amacebo, zonke strategies, zonke approaches
approaches, generation past, ebedla ngokuzisebenzisa to manipulate the world globally, ibhemile. Into endibethisayo yile ubeqinisekile uba xa endivisa ubuhlungu ndizawukhalala icebo ndingayixeli le nto. Kodwa namhlanje on the 14th of December 2025 xa siya ku-2026 noba ningangandikholelwa nonke amazulu mawandingqinele okokuba obefudula econtrola de acontrole nebandla likaThixo, obefudula bonke oorhulumente behlabathi belawulwa nguye, obefudula yonke into economy financially icontrolwa, irolishwa, igavuniswa nguye, uxhaxwe izandla. He cannot anymore manipulate the governments. He cannot anymore manipulate churches. Oh, yeah. He cannot anymore manipulate economy. Ezo zinto zothatha ebelawula ngalo ihlabathi until the era of paradigm shift. Ndizothi kuni noba ningangandiva kodwa mazulu le nto ndiyithethile ndidlulisile kuni, noba nina njengabantu benyama negazi ningaphinde noyiphicotha le nto. Oh, Jesus. We thank you, Lord. Kweli hlabathi lingaka intoni Afrika Sure. kuba le nto ye-paradigm shift ingathi izotyhilwa e-Afrika pho. Oh, yes, Lord. E-Afrika ibintoni mani South Africa kuba ingade le nto ye-paradigm shift in the realm of the spirit izotyhilwa ngale ndlela. eSouth Africa ibiyintoni na Eastern Cape Oh, kumaprofesa nemali aphandleyo, i-rural, isokola, ipoor, ine-poverty, uba uthixo xa izotyhila this revelation of a paradigm shift in the realm of the spirit, ayityhile Eastern Cape. Khona Eastern Cape yintoni iTranskei? What is Transkei? Bungashumayeli basajonge ngento ngesiphomo sika-Eliyabi kuvusa uDavide. Basajonge ngokwendonga zikawe zomfanelekiso kamfundisi ngentwanazo. That is the symptom of Eliyabi. Ibandla thobela ugqibile, uThixo lisamjonga ngoka Eliyabi. Ibandla lisajonga uThixo ngamehlo omntu ngathi nguSamuweli sure. ekhangela ngokukhangela komntu, kanti uThixo ugqibile ngenhliziyo kaDavide. Hayi thina kancane ndiyanikhulula ndidawuthini. Hayi jongani,
ndicela uqala pha kuni ndidawuthini because nazibani ucobana phethe uMadiliza ninabantu amambuyisa odlungqosho nathi ojoka nathi ohlala nathi ohleka nathi because nijonga namehlo abantu kaElenga uba ngaba ndilixonke makuse umoya oyingcwele ngomso endibulele uba ngaba lento endithetha kuni kule pulpit ndizozisapleiza ndizofuna nindithande ndizofuna nindibone njengoyena kuba profeti okhethwe nguThixo makuse umfundiso wenu ebhubhile ngomso zenifone ekuseni ngomso nonke nibuze uba ndisaphila na yanikhulula phako 8 phone me you may phone my wife may phone yonela nibuze uba ndisaphila na uba kuse ngomso ndisaphila zenaziba lento ye-paradigm shift in the realm of the spirit ibingathethwa ngumuntu ibithelwa ngumoya oyingcwele ngomuntu ophansi odilileyo. Then on my death tomorrow yonke into endake ndayiprofetha niyigabhe. If you call Tammy tomorrow to the Madiliza kusethi efile ne yonke into endake ndathi kuni uthe uThixo prophetically niyigabhe zange ndathunya uThixo andihayeta zenifone phako 8 ngomso nibuze uba uTata Madiliza usaphila na ndifuna uThixo andibonale nyana namhlanje hayi ndisakha kuthonga ndithi namhlanje ndifuna kuse ndibhubhile okokuba yonke le minyaka ebendiprofethiswa uThixo bendiprofetha ngomoya ongenguye umoya oyingcwele so that lo moya oyingcwele namhlanje andibulale kuba ndiqhathe isizwe ndiqhathe ibandla ndathi uThixo uthi then yonke into eyake yathethwa ndim esiprofeto ngo-10 o'clock ngomso nibe seniyigabhe yonke nike nakhokhelwa lixoki phakamani. Ayikho bangcwele indlela endingazibonakalisa ngayo kuni okokuba ndithunywe nguThixo ngaphandle kokuba ndincama uThixo andibulale phambi kwenu. Ayikho indlela endingazamanga ngayo ukuba nindibone uba ndinjengabantu bonke ndidlukudle nekudla kodwa there is something. Then the only thing maybe ezokwenza naziba ndithunywe nguThixo kukufumana ngomso ndisaphila kuba andixoki ndithetha inhliziyo yam kuThixo tomorrow imali yokundingcwaba ndinayo ebhankini nokongeza kancinci noko anizusokola. Hayi into ezikwenzeka ungakagoduki ndicela yenzeke nje le nto bangcwele Ngakho ezostethile zenzeka so ayizikwenzeka anazi uba ndithethiswa yintoni le nto ndinentlungu yokundidawutha hayi andizikoti ebangcwele. If I'm doubting, you cannot just say anyone to any. No man.
nani ndithathe njengomprofeti nyani ndisaqalisa. Bangapha abantu apha ngaphandle engebesindile kwitshabalalo ukuba nanithe nisaqala ukufa ukuba oku kukuthetha kukaThixo niguquke nenze. Bangapha abantu abatshabaleleyo iminyaka ndithethe ngesikulu phezu kwenu nizive apha ningatshintshi ekuhlaleni. Abantu bangazi uba uThixo uthini ngomfundisi wenu. Ndenzela ntoni? It's my last week ndiphambi kwenu. Uba ngaba ndithe andafa ngomso. I'm telling you, uba ngaba kusengisaphila ngomso ndawudibana nani nge-31st xa ndisithi niyenzele nale yokugqibela endithe from the 28th of November uthi uThixo mandithi ibandla lonke elisemhlabeni maliguquke before the crossover to 2026. What? Ningaweli nemilondekaya. Imilondekaya izawushiyana okokuba yeyiphi imilondekaya kuwe engeziba uThixo xa uwela awuyisifa. Ndathi ndicela abantakwethu abathwasileyo, ndicela abantakwethu abaye bayathwala inyanga yonke makuguqukwe ungaweli ku-2026 nezikhwama ezilivumba uThixo. Ndathi ndicela abantu bakaThixo ababizwa ngoba ngabapostile bendlu kaThixo, ekuthiwa ngabaprofethi endlini kaThixo, ekuthiwa ngabavangeli, ekuthiwa ngoopasta, ekuthiwa ngootitshalabeli, kodwa besenemilondekaya baguquke. Nizobona ibhodi next week in all the four corners of Umtata. Maybe bukhona ubuso bam or bungekho. I'll be calling people of Umtata into repentance. Amen. St. John's is 7-day Adventist Church in Jehovah's Witness. Oh, yes, Lord. Is ZCC. Is St. John's. Ushembe. Zonke ezinkonzo ezingekho Pentecostal, ezingekho charismatic. Zonke inkonzo ze-mainline churches uThixo uthi iyalila inhliziyo yakhe kuba akasijonge ngale ndlela sibizana ngazo ngokwenkonzo, kuba le ndoda yayihlela
okokuba ireligion ayohlula ibe ngamaqembu, i-economy ayilawule, ohulumende babe phansi kwakhe. Kodwa this paradigm shift ingozi nansi, ingozi nansi. Uqala umagqirha isikhwama aziphelelwe, akukho umuntu uzophinda aphinde uzovumisa. Amen. Kwicala labathweleyo, Amen. bethwele ngeBhayibheli, Amen. akukho nesincinane isifo Oh, yes. esizawuphiliswa ingenguye umoya oyingcwele. Amen. Jona mwana, ezi izifo ningazifanisi ne-COVID-19. Ingake nilinge lithi kubuye i-COVID-19. Zizifo zikaguqukane nakungaguquki. Ukuze ibandla libe linye, kuze uqale kwenzeke i-judgment enzima emhlabeni, isenziwa nguThixo edibanisa inkani umzimba wakhe nge-judgment. Watch 2026. Masiqoqo. Dada, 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 dada wam, uye wandikhilela Thixo le nto andayiqika kuba nam ndingumntu. Wathi abakaboni abantu into oyenzayo kwela moya. Wathi abantu madikiza abazi bandenza ntoni ebukumkanini bam ukuguqula ekwekusaziwa kwenziwe okwabo. Wathi Thixo ugqibile, kunjalo nje awusayi kucengwa nangemithandazo, kuba Thixo mayatshabalala ngobuninzi abantu ngenxa yonahlekiso lonqulo olungazange Thixo wam laphehlelwa nguwe kwasekuqaleni. Namhlanje Thixo ndiyazithoba kuwe, ndithi bawo ngomhla we-14 kaDisemba kusasele intsuku Thixo wam ezininzi ukuze bathe bawuvala umyalezo baguquke Thixo basinde kule judgment. Baba, noma Thixo wam le nto iviwe ngaba bodwa, have mercy on this. Bangayithathi le nto Thixo wam njengentshumayelo eqhelekileyo, bayithathe le nto njengenhliziyo yakho ngomyalezo we-warning before your judgment comes. Konke Thixo wam okuthi kuthixo kwenkosi, ndinenhlungu ngebandla Thixo wam elebiwayo kuwe lasetyenzwa ngu-Antichrist. Kodwa namhlanje Thixo wam ndithethile nje Thixo wam kudalekile. Konke Thixo wam oku ndikwenzela usuku lwakho. Batuthuka zizokulela egameni lebandla lonke globally and experience this paradigm shift. Lingaqondi, lingazi uba le into ayisosandla samntu, ayisosandla sikaSathana, ngumnwe kaThixo lo, sisandla sikaThixo.
Nakukwenza kwakho Thixo. Nakukutsho kwakho Thixo lamandla. Help us to fit into your plans. Wawedwa Thixo. Ona usihlambulula. Ngena nathi sihlambulukile. Thixo lamandla sincede. Sincede Jehova. Amandla sinawo kodwa wena unawo amandla. Okusahlukanisa lento esisibambileyo. Ndiyathandaza egqibeni likaYesu. WaseNazaretha sincede. Sincede Thixo wethu. Sincede mfowethu wena. Sincede. Ngegama likaYesu. Sibika yonke into kuwe. Sincede. Fit us into your plans, oh Lord. In Jesus' name. We thank you so much. Ngegama likaYesu. Baba siyabulela. Kana transformation ezokwenza. Thixo lamandla. Ibandla liyakhula. Liyakhula ibandla. Lisesandleni sakho Thixo wethu. Samkela kaJehova ngezandla zakho zethemba. Ngegama likaYesu. Siyabulela mfowethu. In Jesus' name. Thank you, Jesus.